Thsünyang Tsingrangba yu khüdu ihsa te changdanyiba tsü Johan shiti müya, arüh müngalanü thüri, azüla chikinü throchehnü lile. Ihsa apümnü dangkhidangnangnü hiba Tsingrangba yu khu ihsa apüm amüwanung ngunungba dangkhidangnangnü nyi pümsohnyüre. Ihsa te dangkhidangnangre. Amüiba kangliba uwa nü nengsere, hiba nyanyasü nü Tsingrangba yu khüdu throchehpü, hiba nü Tsingrangba yu ihrü nyinung müküpde, nü amürong amü müsa atroba langnüba ihrü nyeba müipide zinü lingpü, nü khehla tu ihrü kangpikha apüm piyochehnü dangkhidangnang thsare uwa nü lümcho du thsaang. Amen. Johan shiti müya arüh müngalanü thüri hita ihnü khire. Achotsü Jakob-nü atsudhre Josef khyang chüba li shenthen Samaria la yangdi khüdu, aningnü Saikar la abi rocho. Hütsüla Jakob kikong licho, ko Jisu lang tsehchonü kyasepü kikong te tsü pümcho. Hütsü nyithong ko-i thsacho. Samaria larü khüdu kih khanung rocho, ko Jisu-nü abükyü te yocho, I khyang kih ayungnung khalo. Arüh kih, amonoti yangdilang tsiyonung linung wüpü licho, taku. Khyungkhütpü tsünü lalingcho, nü Jihudarü khüdu, ko ih Samaria larü khüdu. Nünü khütapü ite ayungnung chingro? Tunüo, Jihudarünü Samariarü te tsang hi mütsutare. Jisu-nü lalingcho, Tsingrangba-nü tu chüro ko nüte ayungnung chingba tsü nünü müdhere langla, nünü abi te chingbai, ko abinü nü khyang akangnung kih chübai. Hi Tsingrangba yu. Hiba azengtacho ihsanü khi thingde, mahkhang ihnü ade khi yadenü thsalanyi ihsa apümnü lümnung, ya lede yuchinü liba. Mahkhang la atsiba bekhyah la silanü tsingyucho, mahkhang la asanang khüdunü sila tsingyucho-e. Ata lümyanung sü kohle. Müdhenü liba hiba lümyanung sü kohle. Ta chünyang hiba Tsingrangba yu hilanü throchehnü ihnü lango khüdu, azürüsü ihsa apümnü nyichehnungba, müküpnungba, nü thingkehlanü tsürüsü throchehnü lile, ko hiba hila azengtacho hi khi thingnü rode, khüta thsakonü ihsanü lümthingba khüdu tsü, Jisu Khrista tsü athritinü lichoba, au Tsingrangba yola, ninglang yang la thritinü lichoko, ning alimih lüpcho thritinü Jisu Khrista tsü lichoba. Ko Jisu Khrista lüpcho thribong, abüdongrü khüdunü khüta thsapü nyitsarü khüdu te, amünyi larü khüdu te, khüta thsapü kih ayungnung chingro pü ihsanü lümre khübi. Mahkhang la, kihminü abinü thsayahiya khunü kihmi chüro külüpchehpü yongkohle, mahkhang la kikong thsacho müta abinü thricho, abinü lüpcho apüm nguchichehle. Ta khüta konü hiba khyungkurü te kih chingro pü ihsanü khübi la lümthingre. Hila thingde Jisu Khrista hi tsü la arüh ta kulang khing khinü chürocho tsü, ihsa nünü au Tsingrangba ihsanü müngu. Tanye hiba Jisu Khrista khunü ihsanü au Tsingrangba tsü ngure. Sürünü Jisu Khrista chah khyüchoro. Ta hiba khyungküta hinü la, hiba tsü Jisu Khrista hiba Tsingrangba tsurüba mümüdhecho hiba khyungküta hinü. Ako Jisu Khrista shirünü anyechotade. Ko hütsünü khyungkütanü yoko, khüta thsapü ih Samaria larü, ma ih amünyirü, ihsa arurü, khüta thsapü nü ite kih chingro? Tunüo kha arüh müriwüta, adela arüh arurü kangcho tsü, arüh alaa khumi mülaa khutarü chichoba. Ta Jisu Khrista lümchung la pa khüdu licho khunü, abinü hütsüba Samaria tsü laa khu pungnü tsinungba nü thingkehla wücho ihsanü ngure, Judea lanü ro. Achotsü hila arüh ta kula thingba tsü, Jisu Khrista-nü khyungküta te tsü yorüba, ih Tsingrangba yarüba. Ta hiba khyungkütanü la münyichicho, hila ihsanü ngure. Ko Tsingrangba hi Jisu Khrista apunü yochori sü, abi lüpchoba michah tase zi Tsingrang. Ko abi tsü amichahba Tsingrang, alimih la ihsanü Tsingrangti adrong lile, mükhilongnü lile. Tanye hütsüri Tsingrangti apüm tenü sü amungthriba, amichahba Tsingrang tsü hi lile. Ihsa Tsingrangba Jisu Khrista lile. Asa michah akoh ngu kang liroba Jisu Khrista abi tsü lile. Ko hiba Jisu Khrista nü la hiba Samaria larü tsü müdhechungcho. Abi tu khübitarü nyitsarü tu khütarünü abinü müdhechungcho. Ta Jisu Khrista nü abükyü ronü kihkhade, abükyü chah thingkehnü Jisu Khrista nü yocho. Kih ayungnung, kih ayungnung khülo, pü khangla chingchoba ihsanü ngure. Ta hila khode thingrünü, hütsünü, hiba Jisu Khrista nü kih ayungnung khülo pü chingba tsü, acheba hiba kih nengdang chingchoba mah ta, river shiti anyüh thüre thünye la, ihsanü thingkhangla, river shiti anyüh thüre thünye la, thranü liba tsü, achangka nyümong rode, Anbü Amüsa-nü, nyepü müipi, thapünung, Anbü Amüsa-nü chingnung e, pü khangla yonü lile. Anbü Amüsa, nyipü müipi, nyitsarü apüm chah Anbü Amüsa karo pehnung e pü, hütsü thranü lile. Ko hiba hi tsü Jisu Khrista nü la yujeba kih chingchoba mah ta nye Jisu Khrista nü la abinü kih chingde khingkutanü khüta kih abi khyang ponü tinung. Hütsüroh-i du, Anbünü hiba khingkutba chah tsü chingsohnyecho. Anbünü abi khyang tsü chingmülümsohnyechoba. Jisu Khrista yo nü thingkeh lümchung la tsü licho. Ko Jisu Khrista nü hiba khingkuta te yoba tsü. Hila achinglang khing arüh thali thüre khüdulanü khinü tsürüsü chüro khangla. Yujeba Tsingrangba chah müpürü nü la yujeba anbü lanü ko yuje lanü müpünung bai. Ko hütsü anbü lanü ko yuje lanü müpürü tu tsü Tsingrangba-nü khenyere bai. Hila achinglang khing khinü chüro te tsü tsitsanü Tsingrangba yukhunü ta thranü lile. Jisu Khrista nü yochoba. Hi arahkheh abi tu Tsingrangba müpüreba mah ta nye yujeba anbü lanü yujenü Tsingrangba müpürü tu tsü au Tsingrangba-nü khyüchore ko hütsüri tu tsü khenyere cho. Ko hi thingte hiba Samariarü mii yujeba anbü lanü Tsingrangba mümüpüyachoba ihsanü ngure. Ko hila thingte Samaria larünü sü yochoba. Nührü Jihudarü la Jerusalem la wüpü Tsingrangba müpüre. Ta ihrü Samaria la hiba azung la ihrü jümürünü runümnü liba, ihrü jümürünü müpürüchoba hiba mükyala ihrünü müpüre pü khangla yocho. Ta Jisu Khrista nü arüh mükyüpü khüdula yoba tsü thingte azung, hütsüba azung la thsang, mahkhang la Jerusalem la thsang, Tsingrangba mümüpünung tsü bekhyah tsü ronung e pü khangla hiba khingkuta te yocho. Arüh mükyüpü asang la hita thranü lile. Ta yuje müpürütinü anbü la ko yuje la au müpünung tsü bekhyah tsü tsele ko hütsü ade lile. Tunüo aunü abi müpürü hitari yangchire cho. Tsingrangba-nü yuje lanü ko anbü lanü müpürü hitari tsü yangchichoba. Ko hütsüba tsü hiba khingkuta te tsü Jisu Khrista nü yocho. Hila Isaiah rore pü khüdu arüh asang la tsü khode ihsanü thingrünü. Sürü yuje lanü, sürü anbü lanü Tsingrangba müpüro. Arüh la, arüh alungri tsü akünyangnü jinglam jünung ba. Arüh müshiba tsü akünyangnü müli jünung. Arüh alungri tsü akünyangnü müli jünung. Mahkhang arüh yo awa tsü anengsenü müli jünung pü Isaiah la sü thranü lile. Hütsünü Jisu Khrista nü Samaria la tade yochoro ihsa chanyang. Jisu Khrista nü nüte ite sü yonyüba tsü. Abi chah müpü khangla, yujeba Christianrü khütoi. Jisu Khrista chah müpüre khangla, yujeba anbü lanü, yuje lanü müpüng pü khangla tsüba tsü, Jisu Khrista nüte ite sü yoyale. Ko hütsüta yuje lanü I khyang müpüng pü khangla Jisu Khrista nü chingyale. Hila thingte, yuje lanü ihsanü Tsingrangba müpü khangla, ihsa yo alungri, hütsü tsü akünyangnü jingmülam jünungba tsü, khütoi akünyangnung. Lüpcho achangpehba, lüpcho changkapehba, hütsüri püm tsü müchangpehbanü müli jünung. Kih ade ihsanü yongpü kih hütsüla thali ade ihsa honung, thali ihsanü khülipü thali kih yongnung e. Tanye akang liba kih nengdang yoba hütsü. Lede mühonung tsü, mühonung tsü. ba hütsüba akang liba kih yongnungba nengdang. Ko yuje sürünü anmülanü yuje lanü Tsingrangba mübüro arühnü tu hiba akang liba kih tsü ngunung yongchehnung epü khanglang hila ihsanü nyichehre. Lakhinü chürode Jisu Khrista-nü hiba Samaria larü te arüh, Johan shidi müyala thingde mishachoba ihsanü ngure. Ko hiba hi Samaria larü te khüdu Jisu Khrista-nü yoba hiba yu hi tsü ihsanü yusi tsü ka khütila Matthew la tsü mahla Luke la tsang mahla Mark la tsang ihsanü müngu. Tanye hiba Johan shidi müyala tu yonü liba mah Johan-nü salanyi abilang khing atsürüsü. Pathsa Jisu Khrista-nü chochoba apu pelanü chochehchoba ihsanü müngu. Ta hila ihsanü arüh hila Johan shidi müyala ihsanü khode khinü chonü Jisu Khrista-nü arüh mükipo tharo la yoba tsü. Hiba khyung kutpe hinü khode Jisu Khrista-nü abükyü khüta tsü lirocho lüpcho apüm thüpnü yocho. Hütsüde khyung kutpe hinü nyikacho. Ko Jisu Khrista-nü la hiba khyung kutpe hi yuje cholarü yuje nyitsarü khüdu thsanü licho tanye yuje müchorü athrerü khüdu kula hüngnü abükyü akang thsanyangba atsülanü zachoba. Zapo ade anyüpilu abi kukangnü wüba hütsüba athrerü la Tsingrangba müdherü thsacho. Ko lüpcho atsüri anengminü yonü Jisu Khrista-nü apüm yode hiba khyung kute hi nyika bicho. Ko nü la azikehre. Ko nü ronung liba Messiah tsü nü epü khangla, nü tsü Khrista epü khangla, atsürüsü yochoba hila ihsanü ngure. Ko hütsü hila thingde, hütsüta Jisu Khrista-nü abükyü te tsü yocho. Ih tsü Messiah e, ih tsü Khrista e. Ih epü khangla hütsüta abükyü khyang tsü nyichehsohcho. Nyichehsohcho. Ko azengtacho la ihsanü thingde. Hiba wakha la tu, hiba Johan müyala tu, Jisu Khrista apu pelanü ih Messiah epü choba tsü hila tu thranü lile. Ko hila tu ihsanü ngure. Hi thingde anyemüyanung. Jisu Khrista-nü hiba chahnü liba hiba anmü hi tsü noro nyicho. Ko arüh müyurünü, arüh nyitsarütinü mükhichinü liba, amünyi lare pü thanyinü liba hiba nyitsarü tsü lasih thsa müla sohnyicho. Ko hütsü khunü, hütsü khunü, abükyü khunü thala nyitsarü adrong lasih thsa müla rocho. Hila ihsanü ngure. Hila Jeremiah 2 arüh 5 la ihsanü thingkhangla hita thranü lile. Abüdongba-nü yore, nührü jümürünü ih nyümnung thsa ih chah tu thingchehcho. Tu chahnü arüh itenü zatsicho. Arühnü amükhyu kyothri müpücho, ko arüh pürsü amükhyu kangcho. Hi thingde ahi azengtacho la. Hila thingde arüh jümürüti hiri Israelrüti. Arühnü kyothri müpücho tsü, arüh mii, arühnü akang liba Tsingrangba müpü arahkheh Tsingrangba müpücho tsü, arüh mii amii müliba khüdu kangchitsicho. Amii müliba, kyothri sungnungrü müpürü tsü, amii müliba Tsingrang khüdu müpücho tsü, arüh mii amii müliba nyitsarü khüdu kangtsichoba nengdang hila yonü lile. Ko hütsünü, hiba Jisu Khrista-nü hiba Samaria larü te sü yoba tsü, akang liba Tsingrangba, amii liba Tsingrangba, yuje Tsingrangba du tsü müpang pü khangla yochoba. Ko hütsüta Jisu Khrista-nü sü chanyang ihsa te sü yore. Khi tingcho 5 arüh 16 lanü, ta khinü choba khangla hütsüla. Ahi azengtacho bekhyah la, arüh yuzingnü. Arüh yo yuzeng la hita thranü licho. Sü khyungkurü müpung müshi thsarü chide rangchunü. Hütsüri khyungkurüti tsüla amübükuh pholu yang noronung, ko hütsüba pholu yang noroba khangla bebapa. Hütsüba amübükuh la bebapa süliro bebapanü kih khachehnung ko kih la tsü alih yokbo. Alih yokbo khangla hütsüba tsü akha asi kih amütsa kangsohba khangla. Ihsanü arüh 18, 19 mükyah ta khinü choba khangla thranü liba tsü. Hütsüba khyungkata khyang tsü tinung ereba. Ko hila yoba tsü, ya tinungba tu mah tanye hiba bebapanü chokeh chola jübo. Chokeh chola chapa khangla tsüba khyungkot bekhyang tsü tinung reba. Ko hibai tsü arüh yo yuzeng hita licho. Ahi zengtachola. Jakob kikha amünyi khyungkor Jisu Khrista nü chotaba. Khyungkor Jisu Khrista nü shireba. Hiba khyungkor hi mi thingkangla. Hiba khyungkor hi tsü arüh mülung lanü amünyi lare pü kihchinü liba. Ko hütsünü Jisu Khrista nü abükyü te kihchingba tsü, hütsüba akha shing, abükyü yo shing akha shing kheluro, hütsüba kih tsü Jisu Khrista khyang ting, I khyang chopeng pü khangla chingchoba hila ihsanü nyichehre. Jisu Khrista nü hila yoba tsü, nü tu külüpnung hitoi nyakle hütsüba akha shing, hütsüba asha, hütsüba alongre, hütsüba yuje mücho, hütsüba amünyi nü rako nü linung. Nü tuepü hitoi anyakle linung. I khyang chopeng. Hütsüba nü yo akha shing tsü I khyang tipeng. I khyang chopeng pü khangla hiba Samaria la rüte chingchoba ihsanü ngure. Ko ihsanü thingde. Johan chiti 19, arüh mükyüpü keh lanü tsürü tsü khinü choba khangla. Hiba akha shing, hiba alongre shing, hiba asha shing, hiba chokeh cholaba shing. Hiba hi tsü Jisu Khrista nü yongcho. Jisu Khrista nü yongcho Johan chiti 19 mükyüpü keh lanü ihsanü ngure. Ko hiba hi tsü Jisu Khrista nü khala chai, hütsüba akha shing tsü Jisu Khrista nü khala chai yongcho. Khode Jisu Khrista nü abi hochoba kih chingchonü hütsütade arühnü asi kih, asi akha yore abi khyang tichoba ihsanü ngure. Hütsüba kih yongko abi hütsüla amüsi lungnü süchoba ihsanü ngure. Ko hütsünü hiba shing hi ihsa yo akha shing, ihsa yo chokeh chola shing. Jisu Khrista nü chünyelang ihsa te yoba tsü, nü yo alongre shing tsü hita tu hita püm, nü yo asha shing, nü yo amünyi, phamüling, mahla chokeh chola yo shing tsü bipo taling, hipo tapüm. Tanye hütsüba nü yo khemüling, hütsüba nü yo phamüling, nü yo asha shing, mahla nü yo chokeh chola shing tsü I khyang ting, I khyang ting. Pü khangla Jisu Khrista nü ihsa te tsü chingyale, hiba Samaria la rüte chingchore tsü tu. Chünyang ihsa te tsü chingyale. Limih la Tsingrangti adrong lile tanye Jisu Khrista nü tu ihsa yo akha shing tsü yongchehchoba. Jisu Khrista nü tu ihsa yo asha shing tsü yongchehchoba. Jisu Khrista nü tu ihsa yo chokeh chola shing tsü yongchehchoba lile. Hiba Samaria la rü hütsüba chokeh chola nü jingpo lichoba, asha nü jingpo lichoba, mülang nü jingpo lichoba. Abi, ta Jisu Khrista nü hütsüba nyümong nü, hütsüba abi yo chokeh chola shing, hütsüba abükyü yo akha shing tsü abinü kyobecho. Ko abükyü hütsüba nyümong nü akang liba kih tsü yongcho ihsanü ngure. Ko hütsüroh-i tu Jisu Khrista nü, nü yo akha shing tsü Jisu Khrista nü hi kyoko. Ihsa yo chokeh chola, ihsa yo akha, ihsa yo asha, ihsa yo alongre. Hiri apüm tsü Jisu Khrista nü khala chah hi beko. Ko acho müke amünyi müliba Jisu Khrista nü ihsa münyi mii hütsüba khala chah hi bechoe. Ko hütsükonü chünyelang ihsa mii amüsarü khüdu kyo Au Tsingrangba nü nünü ihnü dangkhidangnang khede laling jürüba. Amüsarü khüdu kyo Jisu Khrista nü nü yo I yo amünyi hi beko tsü. Ije yo chokeh chola, ije yo münyi tsü khala chah nü hi beko tsü. Yong pehjüko tsü. Hütsünü ihsa amüsarü kyo hita Tsingrangba nü ihsa khyang kutsüp yoko jürüba. Tsingrangba nü ihsa khyang, ihsanü dangkhidangnang khede, ihsanü chingde, Tsingrangba nü ihsa khyang laling jürüba, ihsa khyang müwajürüba lile he. Hütsünü amüi yutsarü tsüti. Rong. Ihsanü Jisu Khrista te yonung. Jisu Khrista te. Anyüh ali, nü tenü, nü yo amüi tenü zanü liko, Jisu Khrista. Jisu khyang mülang bichang ihsanü yonung. Ko. Jisu Khrista te yonung. Chünyang. Ihsa khürü, kula nyi pümrüti thsang. Mahkhang la ihsa amübükuh kula Tsingrangba yu nyi yarütang. Hiba yu yuchirüti, ihsa apümnü lümthinung. Nü mii nü. Nührü tsutpulanü nü ibe bolirü mah, nührü kukhilanü nü ibe bolirü mah, mahkhang la aparü nyitsarünü sü mükhichiko lirü mah, shang müyangtinü sü nü khyang pehjübo lirü mah. Nü mii hütsüba akhanü jingbo lirü mah, alongrinü jingbo lirü mah, ashanü jingbo lirü mah, hütsüba chokeh cholanü jingbo lirü mah. Rong, Jisu Khrista te yonung. Jisu Khrista, I yo akha shing hi, chünyangtinü nü khyang jürinü, I yo alongri shing nü khyang jürinü, I yo chokeh chola shing nü khyang jürinü. ihsanü yonung. Yo asha, yo phamüling ya apüm nü khyang jürenü pü khangla ihsanü Jisu Khrista te yonung. Ko Jisu Khrista te yanglilüm I khyang mülang pehjüng pü ihsanü dangkhidangnang khyünung. Ihsa apüm nü münü Jisu Khrista te yonü dangkhidangnang thsare. Achomangnü jinglanba Jisu, hiba nyanya nü yang rorenü he. Abüdongba wa Jisu, hiba nü Tsingrangba akang liba yukhu ihrü khyang nyichehsohde nü khyang anengse jüre. Nünü le hiba Samaria larü te yujeba kih ayongnung chingchoba mah, tanye abükyü chai chokeh chula liba, abükyü ashanü jingponü liba, abükyü alongrinü jingponü liba, atsanü jingponü liba, hütsüba tsü nünü khyünungba, nünü yongjünungba chingchoba lile. O Tsingrang, chünyangsü hiba Samaria larü kyo ihrü minü tenü ashuza piko, bekhyah atsing, ta chünyangnü yang rorenü he. Abüdongba wa, ihrü yo asha shing hi, ihrü yo chokeh chula shing hi, ihrü yo alongri, atsa, lang baba amünyinü jingkonü liba hiri shing hiri phamüling hi, nü jingte hirore, nünü khyümi pehjünü he. Abüdongba wa ko, Jisu nührü khyang mülang pehjüng ko. Chünye tinü hiba nyanya hiba nyümong tinü, nü Tsingrangba amüila, nü Tsingrangba amüwanung la ihrü kang tsesong lisong ko. Jisu nünü Samaria larü te yochoro itu, ihrü nü chah yutsürüti, yujela nü mübürüti ihrü thsasohnü he, anüla nü mübürüti ihrü thsasohnü pü, akang apüm nü khehla piyojün dangkhidangnang thsare wa nü lümcho du thsa. Amen.